Peb cov txiv neej ces lub siab ces zoo no tiag. Tuaj ib hnub no los ci ob nyuag tug me li nej pom no xwb los kuj tuaj lawm li li na. No tias nab cai pab tib vaj na. Peb ces nab cai, ces nab cai, nab cai pab tib vaj xwb ces cia li yuav tawm tsev noj xwb los noj tsis tag na, tiam sis mas txiv neej lub siab ces tuaj ua si zom zaws no xwb tiag. Hnub no yog hnub vas txiv neej na, tsis yog vas me nyuam na, vas txiv neej na. Ces peb cov no yog tib co ua hauj lwm rau Obama thiab na. Ces nej tau tuaj noj khaub pas txawm yus muaj kab mob mab los yus lub cev. Txiv ntxawm tsis yog hom do dig. Khwv tsis ua cas muaj poj niam ces koj xuas tau ces phoj cas no cuag li thaum ub xuas. Peb cov tsis muaj poj niam mas khwv mas nyuaj siab kawg na. Koj hais ob lo lus rau peb cov kwv tij tau mloog na yog. Nyob zoo ib tsoom kwv tij ntsa, hnub no yog tus tuam thawj ntawm tuam txhab GBE. Kuv coj peb tuaj mus peb cov xab mas xi tuaj hauj lwm. Tus no yog tus le khas hauv nab chaw tsib nyab, tus no yog tus luav nab, tus no tus kom ntawd siab tshaj plaws noj tooj noj hlau. Tus no kuv nyuam qhuav xa mus kawm teb chaws Nyij Pooj los yug tau 10 tus miv thiab ib tug aub mus thiab na. Niam Thoob Ntxhee yog no muab peb rau npe nyob tas neem them dhau. Tus hauv no na, koj mus saib tus hauv no. Tus no yog ib tug xwb kawm tag phas xas Askiv nyob rau qhab nab xwb xam xaj los yog zaum no lawv hu tias lub yawg Amelikas na, kawm tag siab kawg. Yog li tus hauv nab no ne, tus hauv nab no peb rau npe nyob tas neem them lub li yog nab kawm tias hab tsis los. Kawm tag siab heev, kuv kawm siab heev, kuv twb tsis noj mov li, kuv noj tooj thiab noj txuas noj hlau lawm thiab na. Nej paub li ntawd, tus no koj tsis thaij tus no na. Tus no kawm ua nyuj thas, tom ntej no nws ua txoj kev ntawm Laus Ci mus rau Paj Tag Lag. Laus Ci mus rau Chinese. Paj Tag Lag ces yog Suav teb no. Koj thaij cov ntses no siab, cov ntses no cov ntses thaum mas noj tsis muaj mab lees. Nws ib yam tias nws noj kua qaum Amelikas no na, ces yeej tsis ua cas rau koj lub cev li. Nws leej twg xav poj phais caj mab lees ces yuav tsum tuaj noj cov ntses no na.